Jotono Kulunka Kaduma Salromai Sanani Tomani Tini Ang Mafaka, Sini Media Bo. Sangabono Saimano, Sang Tanglai Chini Chongbari, Sulo Tarik February, 2023, Chini Chongbari, ni Paiman Yagolo, 2 Tarik March, Sangjini, Tripura Hasteni Kasha, Laibumani Rezal Manmani Sangnui Faka. Ajagawa Sangnukha, CPIM ni J CM candidate, Yakiba Sini Gonomukti Porishotni, Sini Baramganang Takuk, Sini Baramganang Jitendra Chaudhary, Bo Khoraksa, CPIM 2023 ni Hapango Taklai Sarkar Phaikyang Kangkai, Khoraksa CM ni Dabidar candidate ni Wansukmani. Phiaba Sungtini Nukha o jagawo Kabangma CPIM rok borok Tipramathana Kok Silsamung Ritongkha, Je Tipramatharok candidate Ramani Bishingtei. Borok tini kabangma jagawo chen khani borok saitongo ti pramatharo candidate dia hangkai CPIM se paikha mohni borok ok saitongo ang tini srai sanambo sungo CPIM ni je ok core ideology ti sanai rok naroni o santi sompriti chaihini samarong na tuyei ei je Tripura hasteni tongkosong tongnai lukurok CPIM 25 bosor rule khaitini wo or sara Tripura hasteni lukurok CPIM no seleng jakka CPIM no nasle jakka aboni bango CPIM no hapango tai tu na muchungya hanai tini sung joto Tripura hastini Tripura sorok 2018 ni simi 2023 ti bidang soma chongmari jora CPIM no jagari manya hanai sung tini o jagao joto Tripura hasten lukurok samaitangai ongkhorka aboni bagai tini lasima singsakok tini bo saksak lachiyangai borok saitongkho Tripura motha candidate demani bagai se CPIM chenu hanai ang tini sanani muchungo CPIM ni joto karyakorta jara CPIM ni supporter rono sabrum hai jagawo tini nongni je CPIM ni Dabidar candidate Jitendra Chaudhary a jaga mothani candidate dos rojak krei lachiada bo saksak okok tini kabangma saitangnai borok rok tini 396 boi vote 396 vote baise bo tini kaplaingi phaitongo bo jagawo tini ang tini obon srai sanani muchungo tomungno CPIM bo candidate duya hangkai Dophana hamjangnani hangkai sungbo tini kabangma prai almost 7ta jagao sini motharok cheni family karon tongo abo pura all and all abo pura nini CPI ron bagai example bagma kila bagma wo sini busuk but mankha sung aro matro tai 283 votes by sini CM yakaba sini borom ganang sar purno chandra jomate bharat cheni phayo boman ka 17399 votes botai matro 283 vote by bocheno se hai khaino santi bazar sini borom ganang horendro riang boaro cheno CPM ro busungman ba jagawo a jagawo bo tini vote mankha 14615 votes mano boaro Bosu by chen ka bo 4094 votes by bocheno abo payong CPM ni bol tini chau mono hai jagabo barong munang sar hongso Tripura bachama jagabo sombulal chakma bai tina jagao CPM ro candidate mani bagai tini motharok cheno boaro 2899 votes by bocheno a jagabo Krishnapur a jagao haino sini barong ganang Mahindra Debarma boaro bosu bochen 2304 votes by bocheno haisi tini borok sini amsa borok saitongo je motharo candidate mani bagai tini CPM rok sarkar gotnon khaimia lada lachi borok saksak lachiada lachina nango no mukhang tong honor lachin nango 25 bosor rajniti khaiei rajjukto khai Tripura hastewo tini norok Tripura mothano ponjo norok mecheni malia tangai because o hani Tripura sarok already decide khaipe je just kepano o sungsarni o hayungni CPIM no nori rohana nangnai hinai amsa borok tini saksak baitang lachiangai tong Kabangma Tripura sarok dini CPIM ni but basa katang paya tamni kabangma jaga but paya lachiara bor tino kok saitong CPIM ni mothani Tripura mothani darti bor tini but chenen sanani and angamno sananu musungo nor je samani greater Tripura leno tuyei sini Tripura sarok tongkosong tongle rono norok oroi pore khainani hini sau sung kuno dino sini greater Tripura leno tui compromise khaya
aboni bisingono sung buskani choba sini greater Tripura lene tui sung choba khaikya norok abo joto sara Tripura hasteni joto lukurok saimano haisi tini Tripura mata zero ni simi fight khayai sung tini 13 jona MLA manmani abo sini fight sung tini sini sara Tripura hase sini Tripura srono sung funuguri kha Tripura mata Tripura sani bagai samung khainai Tripura mata Tripura sano kunu dino dokaroi rajniti khainai ya sung abo funuguri kha tini ang bele lachma singsa norok CPIM rok norok tini je sai tongai rok khoroksa nongni dabidar CM candidate Tripura sangai point tini norok paya bo jaga thangi soikya nongni 25 bosor ni je rajyukta cholimani Tripura haste beungno tiyo kojok thangka hachingcha kolsapa nongni dam kri kha hesi and please norok no judina ang sanani musungo Tripura mothano dusbere politics khaini bar khaidi haya khangke sing action nanai nongni upore legal action ni fight khainai tei nora kabangma media channel obo saitongo because of the media tini CPM ro paya nai stop attacking media je kubuino focus khayo je kubuino no phunu go haisi khoraksa khuruni godi media to emana abona nora sadi haisi nora media ni upore nora hake samani nora abo bol media ro je kubuino no phunu go je exit polo bobo thangi to hanora abo saimano haisi judi nora omno stop khaya hankai legal action will be taken against all the CPM's workers sung tini obojotono saimono Tripura mota hatai Dophani bagai Tripura sani bai sung fight khai tongo oro sung kebo MLA nani bagai kebo minister nani bai fight khai tongya nongni 25 bosor rajyukta Tripura haste khamani thaisa bo Tripura sani bai norok kok saimonya tini norok opportunity oklayo haisi norok tubuno 25 bosor Tripura sani permanent solution kok sakang hangkai Tripura sani thangnani kok sakang hangkai tini Tripura sor non logir khamu tini Tripura sor tangi logiria sei CPM Bamfront Sarkar Left Communist Party borok o hani komori thang nangno osungsani komor nani bagai tini sara Tripura hastini 14 lokho Tripura sor wansugunya tini norno nasle jagai shelangai norno tini mechanai norno tini orezal mano haisi abon norno CPM ni bul CPM ro kuno dinafano Tripura sor favor krei CPM ro kuno dinafano Tripura chalmani upojukta bo krei sung funungnai Tripura mothani je 13 ta MLA Bubagra ni leadership sung phunungnai Tripura hasteo bhaike rule khainai Tripura hasteo bhaike nijini rights ni bai kok sanai Tripura hasteo bhaike nijini hatai Dophano kuchuk snamane bagai sung abo norno phunungnai we will teach you the new politics era in Tripura haisi norni 25 bosor rajniti kichuya শান্তি সম্প্রীতি চাই ni samang samono Tripura sano 25 bosor thokoka ei thokok jamung sungtai krikha we Tripura are not foolish Tripura sorok kaham no fight khaikya kaham fight khamen bagai ang joto Tripura sana belanya paifle hambairane muchungu amte hei kaisa party na allegation ni stop khaini bon khadi haike action najangnai sungabo siring achugui tongla sung bukhabe fight khaikya poito fight khaikya o poito na sini je 13 ta MLA ni bisinti sung kaplai ka haise asa kognani kachana muchungu jotono kaham kurung tongnani intang hambai te jotono sari kaham